Persians in Asia Minor. Woo! Macedonia conquered Egypt, Palestine, and Syria, led by Alexander of Macedonia. Beat the Persian infantry, finally beat them at the Battle of Gaugamela, conquering the East and the West, studying culture of Greece and the beliefs, architecture up to India, Asia. Woo! Macedonia, Macedonia. Hellenistic legacy, Greek ideas spread throughout Macedonia. Alex died and there were four, the kingdoms four: Egypt, Syria, Pergamum, and Macedonia. Rome would step it up, take them down, run them out of town, but they knew the Greeks were the peaks with superior bottom minds. Woo! Macedonia, woo! Macedonia, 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 Macedonia. Daj jedna idea, moja te sreća požito je to. Mi pokaže kaj je krajot na vino žito to. Doviduvanje se na ljubavo tako. Se ti je prosteno, nema milo za drago. Triumfiga oled läbi mind jõuab ka siis Makedoonia väljakul lähemalt, et tegelikult on ka siis üks Neptuni kuju ja siis selline nii-öelda naissõduripark. Seda nad nimetavad seda, aga selle Neptuni kuju puhul on ka väga naljakas lugu ka, et algselt see Bronxis kuju oli täiesti väljas, aga siis inimesele vist ei meeldinud, et ühel hetkel oli vaja siis lina ümber siis teha sellele kujule ka. Sme pora, što nikogaš ne se stišuva. Ti greješ.
The church is under reconstruction. We will see the church. The church is near, just near the memorial house of Mother Teresa. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا Hadi abi yazmayı neden bak bu kaymış. Hadi size You're motive unstable, you're like an unwinding cable car. Listening for voices, but it's the choices that make us who we are. Go your own way, even seasons have changed, just burn those new leaves over. So self-absorbed, you've seemed to ignore the prayers that have already come above. It's the correlation of salvation and love. Don't drop your arms, don't drop your arms. I got your heart with quiet words. I'll lead you in. La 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 la. ja siit vasakult kätt näete ka veel ministeeriumi vastuseks. Teiselt poolt Vardi jõge, Kivisilm paistab paremat näppu. Siis kiitlus ka paistab praegu veel. Aga jah, et siis järgmisest postist läheme sealt alla ja siis Pillepis sõidab läbi siis ja nagu näete, need vanad ülikooli hooned on ka siis sellised brutalismi stiili esindajad. jah, et nende rahvusringhääling jääb meile paremat käest, kõrghoone.
Neveste se razbudile bre, ha! Neveste se razbudile bre, ha! Pa počale da se kara bre, bre, bre. Pa zborile bre, pa počale da se kara bre, bre, bre. Pa zborile bre.
also the aromas that are mainly fruity but not too intense, gives the wine that power again to be served with. Wine so much here in Macedonia, but you can try the pre-left wine, Platen Zabe. Because if you can, like fighters, not only Marco, but the character of the people are like this. Actually, there was a monument over there that we crossed like a planet and long straits holding the planet. These are the Macedonians.
summer vacation. They can learn about the mountain, about the flowers, about the world, about the animals. The nature is always beyond us. So always walking Στη Μακεδονία του παλιού καιρού γνώρισα τη μάνα του Αλεξανδρού. Μου στήσε κουβέντα στις εξοχές και έκανε νυχτέρια με μάγισσες. Μου στήσε κουβέντα στις εξοχές και έκανε νυχτέρια με μάγισσες. Türklaste vastu just seal, et üks Bulgaariani seal tipus seal on üks Αχ, Μακεδονία χιλιόμορφη, γιατί κλαις και λιώνεις σαν το κερί. Έχω γιο μονάχρη βοή καψερή και έχει φύγει. Προσμένουν κίνδυνοι και φωσκές, λόγια ανθρώπων μαύρα και συμφορές. Μονάχος τα αντέχει και τα περνά, τέλειωμο δεν έχουν τα βασανά. Μονάχος τα αντέχει και τα περνά, τέλειωμο δεν έχουν τα βασανά. Μακεδονία του παλιού καιρού γνώρισα τη μάνα του Αλεξανδρού. Στο φεγγάρι ψάχνει για μάγισσες, στο όνειρο της φέρνει τους Έλληνες. Στο φεγγάρι ψάχνει για μάγισσες, στο όνειρο της φέρνει τους Έλληνες. Kuktos se kallal. This is the process where people are leaving the villages and start going to the city. Nowadays the Molovisto
rahvuslill. Sellega on väga ammu tuldud käsi. kilometers. So when we will go towards Heraclea, we will go towards 14 kilometers. nimi, Makedoonia nimi Põhja-Makedooniaks ja lõppes ka siis vaidlus Kreeka ja Makedoonia vahel, et just selle järve peal, kuna sümboolselt siis on nagu piiri peal, siis siin sõlmiti see nii-öelda Prespa leping. Sellega siis muutuski Makedoonia nimi ametlikult Põhja-Makedooniaks.
ummi, et umbes tund aega näha süvaalisid. Siin juba ka on tegelikult soovitus ka, et kui te juba õhtul midagi tahate teha ja me jõuame suhteliselt varakult, nagu te juba kella järgist juba eeldate, et väga palju meil väga pikk päev täna ei ole võrreldes võib-olla eilsega. I think even 14. No meil on arvutamise kõik hästi. Sinna me läheme. Seal on kaks maja, 3-4 maja. Neid ei ole rohkem kui 4.
Ja. Material, cotton, linen or bamboo for drying. But it has a lot of water inside. It's more than 50% of water now. So when we have like 50-60 sheets, we press it to squeeze the water out first. And then the paper is drying outside 1, 2, 3 days. It depends on the weather. When it's dry, it goes out from the material. It's not flat from the sun, so we press it again to flatten it, and then it's finished. Sheet of paper. Thank you. Las katetsevat, las katetsevat. Võite lehvitada ka. see ongi siis üks väike restoran, et hiljem, kui me selle matka ära teeme, siis teeme ka seal peatused, kes tahab, saab seal süüa, et see on pärast seda matka ja pärast Johann Vigorski kloostrit, aga kes siis tõesti tunneb, et matkata ei taha minibusside vastu, et räägime selle kohe veel nädal ka läbi, et kui millal me sinna jõuame, vaatame alguses kloostri ära ja kloostrist edasi siis lähme selle minibussidega siis natukene nagu mööda seda peateed tagasi. Ako utre me nema, ako utre me nema, ne. Každi dan nebe gledam, novo utro i dobro je, dobro je. Nek se krša čaši, nek se nosac flaši, samo nek se igra, nek se pije, nek se slavi. Nemoj da me žalite,
Благословене си, Господи, научи мя оправданием Твоим. Ангельский собор, удивися, зря Тебе в мертвых вменившася. Смертную же спасе крепость разоривша, и собою Адама воздвигша. И отада вся свободша. Благословене си, Господи, научи мя оправданием Твоим. Почто мира с милостивни слезами, о ученицы, растворяете блистаяйся во гробе, ангел мироносит. In a church with tattoos. Sabote je nedala loše vam. Абе, вериш, не ми текна дека е сабота. Цело време работиш ден за ден. Ова е стара. Zaštitен objekt od turizma направи него прави никак. Е, сега овде треба да не оставиш ти, така? Ова е то широкото, така? Не? А не ли бил кај джами, кај патот, не ли бил кај... Ја си ги намесам намес, кај треба да оде. Така, ти го намесиш и другиот и заш не знаеш, Марко, ќе му се јавиш на онај. Не знаете. Еве, ова е широко. А ова е то широкото, значи еве се гробиштата, еле ги...
Aika allinen vulmisa tehdä. In general, I mentioned exporting towards northern countries. Kõrvale kalduda ei tohi. Sa vaatad ülejäänud linna, siis ongi, et ega niisugust korralikku vanalinna on raske leida. Peamiselt tullakse selle Šarena Džemile. Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah, Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah, oh my Lord, accept this plea, Allahu Allah. वो तन्हा कौन है अल्लाह अल्लाह, बादशाह वो कौन है अल्लाह अल्लाह, मेहरबा वो कौन है अल्लाह अल्लाह, क्या ऊंची शान है अल्लाह अल्लाह, उसकी सब निशान है अल्लाह अल्लाह, सब दिलों की जान है affeder günahı Allahu Allah, alemin padişahı Allahu Allah, yüreklerin penahı Allahu Allah, İşit Allah derdimi bu ahlarımı, rahmeyle bağışla günahlarımı, hayreyle hem akşam hem sabahlarımı. Hasbi Rabbi Cellallah, Allahu Allah, ma fi kalbi gayrullah, Allahu Allah. يا رب العالمين الله الله، صل على طه الأمين الله الله، في كل وقت وحين الله الله، املأ قلبي باليقين الله الله، ثبتني على هذا الدين الله الله.
اغفر لي والمسلمين. الله الله حسبي ربي جل الله. الله الله ما في قلبي غير الله. الله على الهادي صلى الله. الله لا إله إلا الله. الله الله
80 on rekord. Thank you.